Rijch'ariy hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Diospaj chajranpi llank'ay. Allin p'unchay hermano Benigno, atipamuwasqankiñaqa. Allin p'unchay hermana Inocencia, ari atipamurqaykiña, listuña kashani Tata Diospaj qillqamanta yacharikunaypaq. Ay hermano Benigno, kusa pacha kusa. Imajtinpi t'ukushankiri? Ay hermana, iglesiapi trabajana kajtin, evangelismo kajtin, o campañapis kajtinqa mana tiempo urqhuyatinchikchu, pero maypachachus uj trabajito sumaq qullqi pagasqan niqtinri ima diversionpis kajtinqa o pelota hayt'aypis imapis kajtinqa chayratu chaymanqa rinchik, Tata Diospaqtaq mana llank'ayatinchikchu, chayman t'ukushan nuqaqa. May llakiy chayqa, Imaraykuchus a veces ninqa waj cosaspaj tiempo urqhunchik, chaymantapuni kunan yacharikunanchik kashan. A ver uyarisunchik imachus pasan chay hermano Julichuta. Ay Julichu, esposo, chajrata qhawarimi ya, qhuranañachu kashan manaraschu chayta. Ah, pero noqa rishani ari compadrinchispaqta, compadrinchis Miguelitoqta pay yanapaykuwanki nispa niwarqa, chayta rirqushani noqaqa. Miguelitotachu rishanki? Kutirimuspa chajrata qhawarqamunki, qhuranañachu kashan ima chayta. Ya, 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 noqa rirqusaq, chan kutimuytawan qhawarqamusaq chajranchikta. Ay, tutayaykamushan, mana chamunchu, chay Julichuqa, ima pasanri? Chajra qhawarqu rirqachu manachu? Ay, chay allqu ayñishanqa, paycha chayta hamushan. Munasqaytay ñapis chayarqamuniña, mikhunitapas kanchu mana sinchita yarqharqushawan. Rirqankichu chajra qhawariq? Man munasqaytay rirqani Miguelitoqta, hallp'an hatun kasqa ari, chaypi chajranpas hatunpuni kasqa, qhura qhuraykusqa, chaypi yanapakushan Miguelitota, kunanpis q'ayatawan rinay kashani chayman, ma rirqani chajranchistaqa. Anchata dejarpashanki chajranchistaqa, rispa qhawarimunayki ari. Comprometekuni ah, Miguelitowan apurata tukunayku kashan, chay tukuytawan nuqa rillasaq. Ay, chayman chayman rishanki, chajratataq abandonarpashanki, qhuraman atipaykunqa chajrataqa. Rillasaq nuqaqa, ama llakikuychu, chayman munasqaytay rillasaq nuqaqa. Miguelitopaqpuniraq tukurqamusqayku, chay tukuytawan nuqa rillasaq. Uj semanamanta, ay Julichu, haku rina kunan trabajamuna chajranchikpi, trigota qhuraramuna. Mana, kunan Tomasitoñataq hamun nispa mink'arillawantaq, chayta yanapamunallata kashanan. Tomasitoman rinki? Primerotaqa rinki Miguelitoman, chaymantaqa rinki Don Josepaqman risaq nin, kunan qhaway Tomasitomanñataq risaq nishanki, abandonashanki chajrataqa, risunchik qhawamusunchik. Ay, ya, ya, hakupis rinapis ah, pero rimawanqa Tomasitoqa mana hamunkichu, kay hina confiaykukuyki niwanqa, rimawanqa, pero nuqa qanta willamusqayki. Chaqay chajraman chamunchik, qhawarikunan chajrataqa qhura atipasqa. Ay, chay hinatapuni qhura wiñaykapusqaqa. Ay, ay, trigopis q'illillaña kaskan, qhura altopiña kasqa, a ver. Kunan imanasuntaq, munasqaytay, ima niwankitaq kunari, rimawankichu? Rimasqaykipuni ari, mana kasukusqaykimantaqa, kunan qhawaychari chay hina qhura wiñaykun, kunan qhurana ari. Pero kayta ma tukusunlla ruriyaqa, q'aya mincha semanantin ruwananchik tiyan ari. Chayrayku nuqa nirqayki, ñawpaq semanapiña rir qhurarami, rir qhurarami, mana kasukunkichu, kunan qhawaychari atipaykuwanchik qhuraqa, chajrata unqusqa q'illulla trigo kakushan. Ya, kunan waqyarisa amigosniyta, hamunqan paykuna yanapawanqanku, waqyarisa. A ver, waqyariy kasusunqankuchu ari, yanapasunkumanpuni ari, qan yanapamunllankiqa. Uyarisunkuchu amigosniyki? Ari, qaparini, uyariwanku, pero ma tiempoyuq kanku, trabajashanku, ma tiempoyuq kanchu nispa niwanku, hina kajtinqa iskaynillanchikcha ruwasunchari. Y manachari yanapay munasunkuchu, qanta sinki suti laqha laqha, tardekama trabajamun, kunantaq qhawaya chajratata allata abandonarpanki. Hermano Benigno, imaniwaqtaq qan chay Julichumantari? Allillantachu saqerpasqa paypa chajrantaqa? Runas chajranpi llank'asqan mana ichari? Mana walejchari hermana Inocencia, payqa maytapuni amigunman rin yanaparqamun, chajrantataq saqerparin, chay yanapanankamataq chajranpiqa qhora wiñaykun ari, trigo chajrata q'alaqa illuyarpachishasqa. Chaymanta esposanqa mayta phiñakusharqa ari. Chayman rikch'asqata wakin hermanukuna Diospaq chajranpi llank'ananchiktaqa waj ruwanallata ruwanchik. Diospaq chajranpi llank'anaqa noqanchikpaq chajranchikpis kaman hina kashan. Chaytaqa wakin kutipi qunqapunchik ari. Yachallanchiktaq imatachus ruwananchik kasqanta Diospaq kamachisqanman hinaqa nitaq chaytaqa ruwanchik noqanchikqa ari. Wakin kutipiqa qunqapunchik Diospi kriq kasqanchikta. Hinataq mayqin runa hinalla kawsanchik. Diospaq nisqanta kasuspa kawsananchiktaqa waj imakunata ruwaspalla kawsanchik. Chayta rikuspataq runakunaqa pisipaq qhawanku Diosta. Kunan p'unchaypiri pi chajranpi llank'ashanki? Diospaq chajranpichu o chayri supaypaq chajranpichu? Ajinata nin kay Tata Diospaq qillqanpi. Kay Romanos libropi iskaykaq t'aqapi 24 chiqllaypi Diosmanta qillqasqapi nin: Qankunarayku mana judío kaqkuna Diospi kontranta rimanku nispa. Pichus Jesucristopi kriq kaspa munaynillanta ruwaqqa mana Diostachu servishan, supaypaq chajranpi llank'ashan. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunantan yacharikusunchaq kay Evangelio Lucas libromanta chunkakaq t'aqapi iskay chiqllayninpi. Jesustaq nerqa: Chiqamanta cosechaqa achkha, uqhariqkunataqri pisilla kanku. Mañakuychik Señormanta aswan achkha uqhariqkunata cosechanman kachamunanpaq. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchaq q'umir seminariomanta kay yupaynin kashan 109. Señor pachajranpi llank'amusaq, kamachisqaman hina juntaspa, takispa orakuspa llank'amuyta munani Señor nipaq chajranpi. Dios niwan oraspa, Señor nipaq chajranpi llank'amusaq, paymanta mañakuspa llank'amuyta munani Señor nipaq chajranpi. Señor pasapa p'unchay llank'asaq, huchasapasman willaramuspa, Señor pachakisninman almasta pusamusaq chajranpi llank'ashaspa. Dios niman oraspa, Señor nipaq chajranpi llank'amusaq, paymanta mañakuspa llank'amuyta munani Señor nipaq chajranpi. Señor pakamachiñoqa kasaq, chay hatun atiyninpi suyaspa, pichus llank'ay munaqpaq ruwanaqa kanpuni Señor nipaq chajranpi. Dios niwan oraspa, Señor nipaq chajranpi llank'amusaq, paymanta mañakuspa llank'amuyta munani Señor nipaq chajranpi. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.